Жәлар реизара аилатәара аусура хацыркын ааигәа Гәылрыԥшь араион аҿы аҭыԥ змаз ахәыҷ лҭырхара алацәажәарала. Аҭаацәаратә қәымчрақәа ирызкны азакәан ус адуланы адкылара иаамҭазар ҟалап. Ас еиԥш иҟоу ахҭыс уаҳа ҳтәылаҿы иҟамларц азы азакәан аус адулатәуп, иҳәеит Жәлар реизара адепутат Инар Саӡба. Иара убри иаан иазгәаҭан, макьаназы уи азы азакәан шыҟам. Жәлар реизара ахантәаҩы Лаша Ашәба иҳәеит, аамҭа кьаҿк иалагӡаны изыхәҭоу аусбарҭақәа рхаҭарнакцәа алархәны аиԥыларақәа шымҩаԥгатәу, анаҩс азакәан аус адулара рҽазыркырц азы. Все опции возможные необходимо обсудить. Есть старый проект, который был в шестом созыве, есть письмо-обращение уполномоченного по правам человека. Пригласить представителей всех профильных служб, уполномоченного по правам человека, администрацию президента, понятно, и все эти вопросы обсудить и выработать правовой путь. Вопрос серьезный, да, по тем или иным причинам он не рассматривался, может быть, ранее, но есть и службы, надо услышать, какой опыт есть уже на сегодняшний день. С учетом всего этого надо, чтобы ваш комитет, члены вашего комитета, это и депутаты, предложили решение, правовое решение с нашей стороны. Ахала анапхгаратә усбарҭақәа рахь адепутатцәа ралхразы азакәан апроект аиҭакрақәа алагалан аҩбатәи аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит. Уи аиҭакрақәа ралагалара ахала анапхгаратә усбарҭақәа рахь зкандидатура ықәзыргыло еиуеиԥшым аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рҿы аус зуа имоу аҭагылазаашьа ихы иаимырхәаразы алшарақәа аԥнаҵоит. Жәлар реизара адепутат Дауҭ Хәытаба иҳәеит ари азакәан апроект ахеилак аилатәараҿы ишахәаԥшыз, изныкымкәагьы ишалацәажәаз. Азакәанԥҵәаҩцәа ари апроект иахәаԥшны аҩбатәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит. Жәлар реизараҿы аҳәынҭқарра ахада ихаҭарнак Дмитри Шамба адепутатцәа ахәаԥшразы ирыдигалеит Аԥсны аҳәынҭқарраҿы аҳәаанырцәынтәи атәылауаа рзинтә статус азы азакәан апроект. Уи иалнашоит ареспубликаҿы иҟоу аҳәаанырцәуаа русура аԥкра, алагалара. Иаҳҳәозар, хықәкыла ари азакәан рызкуп атакси арныҟәцаҩцәа. Ҳтәыла ахада идҵа инақәыршәаны аминистрцәа реилазаара атакси аусхк аҟны амҩангарақәа рлицензиала реиқәыршәаразы аԥҟара аԥсахрақәа ралагаларазы аус адырулон. Действующая редакция предусматривает, что ограничения могут вводиться только лишь законом. А предыстория вопроса — это когда в соответствии с поручениями президента Кабинету министров разрабатывались изменения в положение о лицензировании перевозок, транспортном обслуживании, то есть в сфере такси, и с тем, чтобы установить ограничения на привлечение иностранных граждан в качестве водителей такси. Ну, проект постановления Кабинета министров, он уже готов по установлению таких лицензионных требований. Ну, для того, чтобы у Кабинета министров были полномочия по принятию данных изменений лицензионных, необходимо соответствующие изменения в закон о правовом положении иностранных граждан. Адепутатцәа ари азакәан апроект аиҭакрақәа алагаланы аҩбатәи аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит. Иара убасгьы азакәанԥҵәаҩцәа ахәаԥшны ирыдыркылеит абиуџьеттә еиҿкаареи абиуџьет процесси рышьаҭақәа рзы азакәан апроект. Адепутат Беслан Ҳалуашь иҳәеит ари азакәан апроект ахылаԥшра ҷыда шамоу, ахеилак аилатәараҿы акырынтә ишалацәажәахьоу. Уажәы актәи аԥхьараҿы ишәыдышәкыларц ишәыдаагалоит, анаҩс иҵегь аус адулахоит, иҳәеит Ҳалуашь. Иҟоу абиуџьет закәан шьақәзырӷәӷәо иҟоу аԥҟарақәа алагала азыҟаҳҵеит ҳарҭ абри аусуратә гәыԥ иаԥышәҵаз ала. Нас азакәан ижәбеит, акомитет аҿы ҳалацәажәеит, акомитет аҿы ҳаналацәажәоз убас агәаҳәара ыҟан, нас ашәахтә ылхра аминистргьы гәаанагарақәак рымоуп, избан акәзар, аминистрцәа реилазаара нас аҽаԥсахит, аминистрцәа реилазаарагьы ргәаанагарақәа хәыҷык аҽаԥсахит усҟан еиқәҳаршәаз, нас азакәан аҿы. Убри инамаданы иахьа нас аҳәара ҟаҳҵоит, акомитетгьы ус аӡбара ҳадаҳкылт, иахьа актәи аԥхьараҿы иҳадаҳкыларц абри азакәан алагалақәа, нас аҩбатәи аԥхьара аҟынӡа ҳазегьы адепутатцәа еиҳа ибзианы еиҭҵааны, нас анагӡаратә мчқәа рҟынтәгьы урҭ рхаҭарнакцәагьы, аҳәынҭқарра иусбарҭагьы алархәны, иҵегьы лагалақәак ҟаҵатәызар, убригьы ҳрылацәажәаратәы. Адепутатцәа ирызцәырҵуаз азҵаарақәа зегьы рҭакқәа аныҟаҵаха ашьҭахь, азакәан апроект актәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит. Иазгәаҭатәуп, Жәлар реизара ахьӡала аҳаҭыртә шәҟәы шианашьаз Аԥсны зҽаԥсазтәыз асахьаҭыхҩы Баҭал Џьапуа. Фатима Гергиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.